jadi di permusik nami di nala pasaton ulus mangami ba bekauma nau partusi.
Nami Raja Belun. Molo pitu holat tangga marsoppa hubek kami. Adong dohata nama tu nama dokon dang sudah dah pulung ala sako palia. Dang sudah ina hum ala sibena sosida. Humo to hamidu. Molo Raja Isalut na Raja Nulami. Didok may parhalahati si bola pining. Parpiso si bola joring. Parboru si mumungoing. Jala parhela pinajijing. Di sopen yang romai manobango salutna. Takas majoba namang. Godang sopai asa usap pahami salutna. Diaka aman itu dinami. Baik mamang takas main.